Салам алейкум, гьуьрметлу тамашачияр! Сулейман-Стальский райондин сайтдин, Лезги газет ва Куьредин хабарар газетрин нубатдин обзор гузва чна. Обзорни за, адет хьанвайвал, райондин сайтдай къачунвай хабаррилай башламишда. И йикъара республикадин меркезда женгинин самбодай дуьньядин чемпионвилин тӀвар къачунвай кьасумхуьруьнви Икрам Алискеров шад гьалара къаршиламишна. И мярекатда спортдин, туризмдин ва жегьилрин крарин рекьяй комитетдин начальник Надир Эфендиев кьиле аваз Сулейман-Стальский райондин чӀехи делегациядини иштиракна. Алай вахтунда Сулейман-Стальский районда гриппдиз аксира пар язава. Райондин центральный больницадин кьилин духтур Максим Хамбалаева сайтдин корреспондентдиз лагьайвал, районда и азардин патахъай секинсузвал кутадай гьалар ва хаталувал авач. ЯтӀани аялриз ва 25 йисалай 50 йисал кьван яшара авай инсанриз гриппдин аксинара пар ягъунин кӀвалах декабрдин вацран эхирралди давам жеда. Сайтда хабар гузвайвал, алатай гьафтеда жуьмя юкъуз Сулейман-Стальский район муниципальный райондин кьил Нариман Шамсудинович Абдулмуталибова нубатдин сеферда агьалияр кьабулна. Арзаярни асул гьисабдай инсанри чпиз кӀвалах гунин, кӀвалер эцигдай чилер чара авунин, школайра кӀвалахзавай муаллимар бес кьадар сятералди таъминарунин патахъай авуна. Райондин кьили гьар са касдин арзадихъ дикъетдивди яб акална, абуруз тамам жавабар гана, са бязи месэлаяр гьялун патал талукь къуллугърал рекье туна, абур кьилиз акъудун вичин гуьзчивилик жедайди къейдна. Райондин сайтдай мад са хабар. И йикъара республикада инсандин ихтиярар аялрин вилералди лишандик кваз тухузвай конкурсдин муниципальный паюнин нетижаяр кьуна. Ана райондин умуми образованидин 15 школади иштиракна. Конкурсдин комиссияди Курхуьруьн 2 нумрадин юкьван школадин 10 лагьай классдин ученик Сабир Уружбекован, Шихидхуьруьн юкьван школадин 11 лагьай классдин ученица Ульяна Межидовадин ва Кьасумхуьруьн 2 нумрадин юкьван школадин ирид лагьай классдин ученица Амина Талибовадин сочиненияр гъалиб хьайибур яз гьисабна. Абуру пудани гила конкурсдин республикадин паюна иштиракда. Райондин уьмуьр, ана кьиле физвай вакъиаяр раиж авунин карда 1931 лагьай йисалай райондин печатдин орган яз акъатзавай Куьредин хабарар газетди тухузвай кӀвалахни екеди ва важиблуди я. Газетдин 59 лагьай нумра республикада тӀвар-ван авай журналист ва публицист Абдулгьафиз Исмаилова лезги халкьдин кьегьал хва Имам Музамудинович Яралиевакай кхьенвай чӀехи макъаладилай башламиш жезва. Газетдин сад ва кьвед лагьай чинар кьунвай макъалада Имам Музамудинович Яралиева Шарвили эпосдин сувар тухуник еке пай кутурдакай, ада Сулейман-Стальский райондиз ва Дербент шегьердиз регьбервал гайи йисара аваданламишун рекьерай тухвай зурба кӀвалахрикай, Яралиеван куьмекдалди кутур цӀийи майишатрикай, карханайрикай, арадал гъайи кӀвалахдин чкайрикай, кутур багъларикай, уьзуьмлухрикай, эцигай объектрикай гегьеншдиз суьгьбетзава. Имам Музамудинович Яралиев вичиз Аллагьдин патай акьул-камалдин чӀехи алакьунар ганвай, алакьунриз килигай такьатарни авай ксарикай я, кхьизва макъалада. Адаз викӀегь, хци рикӀ, къуватлу руьгь ганва. Са обзорда чаз и макъаладикай тамамдаказ рахадай мумкинвал жеда, чавиляй за гьар са касдиз чи газетдай и макъала кӀелун меслят къалурзава. Инвестиционный проектар кардик акатунал гьалтайла, чи район республикада вилик жергейра авай муниципалитетрикай акатзава. Мукьвара Вини СтӀалрин хуьруьн поселенидин территорияда инвестиционный мад са проект уьмуьрдиз кечирмишиз эгечӀнава. Паласа обществоди 250 гектарда интенсивный къайдадин багълар кутазва. Идахъ галаз алакъалу яз Куьредин хабарар газетда ругуд шикилни галаз ганвай репортажда къейд ийизвайвал, алай йисуз карханада цӀийи жуьредин багълар 35 гектарда кутада. Проект пуд йисуз кьилиз акъудда. Ам тамамвилелди кардик акатайла, багъларай гьар йисуз 15 агъзурдав агакьна емишар кӀватӀ хъийида. И проект республикада вичиз тешпигь авачирди я. Проект кьилиз акъудунал Сербиядин, Израилдин, Кабардино-Балкария Республикадин пешекарарни желбнава. Лагьана кӀанда, Паласада интенсивный багълар кутунин зурба проект кьилиз акъудзавайдакай Дагестанская правда газетдани гегьенш макъала ганва. Эхь, Сулейман-Стальский районда кутазвай цӀийи жуьредин багълар вири республикадиз чешне яз къалурзава. Сулейман-Стальский райондин центральный больницада цӀийи къайдада туькӀуьрунин кӀвалах агалкьунралди кьиле фена. Идан нетижа яз агьалийриз медицинадин жигьетдай къуллугъ авунин кӀвалах са кьадар хъсан хьанва. Алай вахтунда 56 агъзурдалай виниз агьалийривай больницада медицинадин жуьреба-жуьре рекьерай куьмек къачуз жезва. И кӀвалахар къейд авунихъ галаз санал, больницадин кӀвалахдикай Куьредин хабарар газетда ганвай макъалада ЦРБ-да тухвай ремонтдин кӀвалахрикай, ана кардик квай кабинетрикай, тади куьмекдин отделениеда алава яз духтуррин са бригада кардик кутунвайдакайни гегьеншдиз суьгьбетзава. Куьредин хабарар газетдин кьуд лагьай чин школайрин уьмуьрдикай, муаллимрин дурумриз зегьметдикай кхьенвай макъалайрин бинедаллаз гьазурнава. Кьилди къачуртӀа, макъалайра НуьцӀуьгърин юкьван школада 44 йисуз зегьметдин тарсар гайи муаллим Жалалдин Алиев шад гьалара ял ягъиз рекье турдакай, Кьулан СтӀалрин юкьван школадин муаллим, психолог Шамсият Къужаевадихъ кӀвалахда хъсан нетижаяр жезвайдакай, гьакӀни Агъа Къартасрин школада 38 йисуз математикадин муаллимвиле кӀвалахзавай Славик Ибрагьимов азад вахтунда милли сенеткарвилел машгъул жезвайдакай гегьеншдиз суьгьбетзава. Эхиримжи йисара райондин хуьрера аваданламишунин рекьерай еке кӀвалах тухузва. И кардик кьилдин ксари, спонсорри кутазвай пайни екеди я. Куьредин хабарар газетдани хуьрера социальный, аваданламишунин рекьерай тухузвай кӀвалахрикай мукьвал-мукьвал гегьенш макъалаяр гузва. И газетдин чун рахазвай нумрада муниципальный райондин кьил Нариман Шамсудинович Абдулмуталибован тӀварцӀел Кьулан СтӀалрин хуьре са шумуд касдин къулар алаз атай чар ганва. Ана агьалийри хуьруьн куьчеяр аваданламишунин, са куьчеда мукьвара къир цунин кӀвалахар тухунай райондин руководстводиз чухсагъул лугьузва. Чи хуьрера намуслудаказ зегьмет чӀугвазвай, гьа идалди хуьре-кӀвале гьуьрмет къазанмишнавай инсанар тӀимил авач. Абурукайни райондин газетда мукьвал-мукьвал макъалаяр гузва. ИкӀ, чун рахазвай нумрада Хуьруьн чкада герек пешекар кьил алаз ганвай макъалада ЦӀийи Макьарин хуьряй тир механизатор Къази-Агьмед Къазиевакай ва адан яргъал йисарин намуслу зегьметдикай суьгьбетзава. Зардиян обществоди гьар йисуз къазанмишзавай агалкьунрик кӀвенкӀвечи механизатор Къази-Агьмедан лайихлу пайни ква, кхьизва макъалада. Россиядин Федерациядин Яракьлу къуватрин жергейра къуллугъзавай аскер Раидин Аскеровакай, Йисан муаллим лишандик кваз районда кьиле тухвай конкурсдин нетижайрикай, Сардархуьре эхиримжи вахтара аваданламишунин рекьерай тухванвай кӀвалахрикай, гьакӀни райондин сайтдай хабарар, Шикилди тахсирлу ийизва рубрикайрик кваз ганвай материалри, хабаррини Куьредин хабарар газетдин чун рахазвай нумрада еке чка кьунва. Гьелбетда, Дагъустан Республикадин гьар са югъ, гьар са гьафте мадни лишанлу вакъиайрив, мярекатрив, цӀийивилерив ва гуьруьшрив ацӀанва. Абурукай, гьакӀни лезги районрин хуьруьн майишатдин карханайрин кӀвалахрикай, инсанрин баркаллу крарикай агьалияр республикада милли чӀалал акъатзавай Лезги газетди хабардар ийизва. Лагьана кӀанда, гьар са рекьяй виликди камар къачузвай, хъсан кӀвалахрин шегьрерихъ ачухзавай Сулейман-Стальский райондиз талукь яз кхьенвай макъалаярни Лезги газетда са шумуд ава. Газетдин хъсан терефрикай сад а кар я хьи, ада вичин кӀелзавайбур неинки чи республикада, гьакӀни къецетамадан уьлквейра кьиле физвай важиблу вакъиайрикай, ажайиб крарикайни хабардар ийизва. ИкӀ, Лезги газетдин чун рахазвай нумрада 15 лагьай чина Дуьньяда рубрикадик кваз эхиримжи ругуд-ирид йикъан къене Америкада, Сирияда, Украинада, Францияда ва Туьркияда кьиле фейи вакъиайрикай гегьенш материалар ганва. 16 чин аваз акъатнавай багъри газетда метлеблу материалар, фикир гуниз лайихлу хабарар, гуьгьуьл шадардай литературадин эсерар гзаф ава. Са рахунни алачиз, абуру кӀелзавай гьар са касдин руьгьдин игьтияжар таъминарда. Гьа иналди чна Сулейман-Стальский райондин сайтдин, Лезги газет ва Куьредин хабарар газетрин нубатдин обзор гана куьтягьзава. Яб акалунай чухсагъул.